Bonjour, hei si mer erëm eng Kéier bei enger klenger Episode vun Din Kam, Din, Dun, Din Kü, Dinköm, ech weess et net. Wonnerschéint Spill, Summer Sun. A mir spille weider do wou mer d'lescht opgehal hunn. Mir sinn bis elo bei Episode 3 sinn normalerweis. Oh Gott, dee gesäit awer e bësse creepy aus, dee Strauss. Mee loosse mer net frech sinn oder Virurdeeler hunn. Oh. Do huet ee schlecht geschlof, mengen ech. Also wann s de moies schonn esou am Bett stees, dat ass ni, dat ass ni gutt. Ech géif soen, an deem Sënn, kucke mer mol, wat lass ass. Oh nee. Looss e goen. Looss e goen. Looss Känguru goen. Looss Känguru goen. Ech kann net, ech kann net do kucken. So, hei hat ech laasch Kéier en Stéck erausgeholl, dat war net gutt. Dofir ran domat. Eng Kopperbar ass fäerdeg. Da géif ech soen, mir maachen den nächsten Team och eran. Craften, craften. Moin Dutt. Hello there Escort, what can I do for you? Jo, pff, äh, mer ginn, ech géif soen, mer gi mol äh, License 250 Klöten am Brett. An domat kann ech en Toolbelt Landscaping oder Building License man. Hm. Allows the owner to craft simple bridges. Wisou soll ech eng Bréck wëlle bauen? Landscaping, craft new pathing, nei Weeër, Toolbar, einfach Slot méi. Da fingen ech a keng 250 aus. Da spueren ech léiwer fir Metalldetektor oder Falen. Ech hunn och deen Déngen do gemaach, ne? Deen äh, ech kann net weider gemaat hunn. Hingerstall oder wat war et? Komm, mir schwätzen mol kuerz. Gucken, ob das etwas. Ähm, let's talk about the town. Let's see. Can I see the deeds? A place for the community to post and requests. Town debt increase. Wat ass Bulltaber? Ech weess et net. Ech keng Ahnung. Ech si grad e bëssen iwwerfuerdert. Ech wollt am Fong just kucken, wat déi aktuell About my house. 95.000 Upfront Fee. Ech hunn déi Suen net. Wat mir waren nach hei amgaang mat deem Coup do, nee? Hei. Do huet eis Tin Sheet gefeelt, Spinifex, Tafel a Copper Bar. Oh, okay. An ech muss déi Hunting-Saachen do och alleguerten nach iergendwéi kréien. Déi Woodplank hunn ech en masse, mee Tin war net. Tin sinn ech amgaang eng ze maachen, mengen ech, ne? Spinifex. Spinifex Tough, dat war deen, dat war deen do. Okay, déi hunn ech awer scho gesinn. Boah, ech géif meng einfach richteg gutt crafte goen, ne? An op Sich goen. Ech goen kucken, wat den John eis pardon, den John eis Schéines verzielt. Moin John. I want to chat. What did you want to chat? Need anything? Catch a fly. In the plains. Okay. An ass net iwwerzeegend, John. Äh, pff, Okay, den John ass einfach en Klon, wéi en am Buch steet. Kann man e bëssen Crafting, e bëssen äh, Ressourcen plëmmern. Jetzt gehen wir gucken. Wat mer da lo genau, also Äerzer brauche mer ëmmer. gesinn, mir kënnen iergendwéi kënne mer och op, op der Map sou Tags setzen. Also zum Beispill kann ech esou maachen, M, an da kann ech soen hei, an da kann ech klicken, dann kann ech do wahrscheinlech soen, voilà. An da weess ech, ah do ass en Diamant. Ok, an dat ass net oncool, wann ech iergendwou eppes fannen, wou ech net ganz ofgebaut kréien oder zum Beispill. Da sinn am 4 an engem Déngen, ech kann dat mol ukucken. Ech weess, dat ass den Laf vun der Natur, mee dat ass awer schrecklech. Sou, da gi mer heihinner. Gutt, dass ech Hunting-Lizenzen hunn, ne, an ech scho wëllt ufänken, alles e bëssen hei ze grillen, wat net bei 3 am Bam ass. Ech weess net genau, wou ech hilafe grad. Ass e bësse random, einfach mol kucken. Keen hei, keen hei. Goodbye. Déi eenzel Biomen e bëssen ofchecken hei, ne? Da wirst wahrscheinlich auch noch Fisch fannen oder so. Ganz vill Muppen. Musik hält erëm op. Ass do en Déier? E Coco Jumbo, okay, do gi mer net hin. Ganz vill Déieren. Wat hu mer dann nach hei? Hei ass emol eng aner Palm iergendwéi. Ass iergendwéi eng Palm? Bësse méi eng. So, was ass dat do fir eng Palm? Kréien ech déi iwwerhaapt? Wann ech mol fäerdeg sinn, ass meng Aaxt freckt. Mee vläicht hu mer dann en Achievement, wa mer soen, mir hunn eppes Neies geerntet. Pockets full, wat kann ech dann alles iessen? Ne, ech géif se gär alleguerten. So. An dann man ech esou. An dann iesse mer Quandok. So, an dann rafft dat do op. Wat hu mer dann nach schéins hei? Nei Schellen. An ech kann näischt oprafen, well ech natierlech lassgelaf si mat vollen Täschen, wéi dat soll sinn. Dann hu mer op d'mannst mol hei e bësselchen mat. Meng Axt ass geschwënn down. An hei mensch ass nach d'Feld awer. Ah nee, ech wollt soen d'Feld ass eriwwer, mee kuck dohannen ass, do sinn awer nach Inselen, ha? Mee hei sinn awer och Haifësch. Kann ech guer keng, okay, cool. A sou schnell porte geet och net wahrscheinlech. Ah nee, ech hunn déi giess. Verdammt! Dat war wuel extra schlau. Dat war ganz schlau. An dann mol zréck heem, hein? Äh, was dann? Do ass, do wëlle mer hin. Mol kucken, ha. Ja, normalerweis mierks de, dass de erëm bal an der Géigend vun doheem bass, soubal d'Musek ufänkt ze lafen. Iergendwéi ass dat esou den, ass dat esou den Dénge fir den Indicateur. Holz kann ech mathuelen, ne? Ja, okay. Oh. Meng Pickaxe ass dout. An dat ass jo och en Achievement ginn oder iergendeppes. No ass nach nach een Achievement, wat wäert erëm sou Muschele si wahrscheinlech oder iergendeppes, ne? Kennen, also dat hunn ech iergendwou scho gesinn, deen mengen dat sinn déi Shells. Problem ass, ech ka lo genau eng Zort Schell mathuelen an da geet d'Gesouer schonn erëm lass, wou e seet. Ok, ma da maache mer elo dat, wat mer gesot haten. Do wou ech elo stinn, maache mer en Diamantesymbol. Sou, an ech ginn heem, well ech si ganz vill schwaach. Ass dat eng Méck? I caught a fly. Schnell heem mat leschter Kraaft. Na, Numlock geet net. Dann haben wir eben eng Tass gedréckt. Dat war eng bizarre Emote, mee wir sinn och schon Who am I to judge? Okay, ech muss dann driwwer an eis awer zwee Krokodiller. Déi springen e bësse méi erof. Déi sinn ëmmer nach dohannen. Schnell schon mal wär besser. Nee, ich weess, du bass erschöpft. Schnell mit z'iessen am. Äh, haben wir kein Food in der Tasche? Nö. Ja. Geh einfach deinen Back net ewech mengen. 12 von der Bullen. Wéi brauchst du schon, ne? Meng Fro ass elo, geet d'Energie nach weider erof? Stierwen ech elo oder wat geschitt elo? Bleift et elo esou wéi et elo ass? Oh, ech hunn net gekuckt ob hei Crocodile, ah do hannen ass e schonn. Do hannen ass en, der weisse, der weisse Klaus. Den huet mech schonn éier, kuck. Dun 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 dun, schnell fort. Ja, gëtt ëmmer méi wäiss. Ech mengen, ech si geschwënn von dannen. Ech hoffe, dat ass ja nach d'Achievements eran. Vläicht, falls ech elo ëmfalen, da hunn ech op d'mannst. War et dat? Okay. Dann ass da mein Zelt, mee ech gesinn net gutt. Kangaroo Pool kanns de halen. Ass vill ze schwaach. Lo ass d'Fro, hunn ech eppes z'iessen an der Këscht? Nee, mä ech wëll. Oh Gott, wéi en ausgesäit. It's gonna be. I am dying. Ja, mee kann ech da lo hei soen, äh, zum Beispill äh, sou, an dann resting my eyes. Do geschitt guer näischt. Ne, mee ech muss awer, et deet mer jo leed, mee ech muss him lo déi, déi Fly do bréngen, ne? Wa mer den John wëllen imponéieren an wëllen hunn, dass e bei eis wunne kënnt, musse mer emol eng Méck bréngen. Dat kléngt elo vläicht fir verschidde Leit e bëssen domm, fir mech och, mee et ass d'Quest. Bréng mer eng Méck. An wee wär ech, fir dat net ze maachen? John. Here you go. You found a fly. Ech hu Kaki Boots kritt, well ech him eng Méck ginn. Okay, also nach eng Kéier, just eng ganz kuerz Recap elo. Ech hunn him elo eng Méck bruet. An wéinst der enger Méck schéngt e mer Kaki Boots. An wéinst der Méck seet e lo, ech, ech wëll gär hei wunnen. Ech, John, mir kennen eis nach net esou laang, mee ech fannen du bass, ech fannen du hues e ganz spezielle Charakter, John. Ech schleppen meng Kaki-Boots do. Déi sinn einfach un. Déi sinn un. Kann ech déi net? Ech hunn nach hei esou en Déngen do. Ah, ma ja, hei dann. Zack. Ja, ech fille mech ënnerlech glécklech, och wann ech grad net esou ausgesinn, mee ech sinn e bëssen ausgelaugt. Hello, what can I do for you? Uh, let's chat. Uh, let's talk. Ja, dat ass ähm, ganz interessant. Let's talk about the town. Äh, Shop Deed. A deed for a store with a wide range of items. D. Wat ass, wat ass e Bulletin Bord? Ech, ähm, ech verstinn net. Ech brauch 75 Mil fir en Shop. Ech, äh, ech hunn déi Quest fäerdeg gemaat, Bomi. Den John bleift gär hei. Da gëmme mer ons eng Lizenz. Lizenz zum ähm, Metal Detecting. Trapping, soll man dat maachen mat Fal bauen? Building License, Bridges, Landscaping, nei Weeër, a holder to buy and raise wombats, dat ass nei. Ech hunn déi aner mol net fäerdeg. Ech maachen elo mol déi Trapping License an da kann ech wat bauen. Animal Collection Point, Trap trapped animals inside to receive rewards. Simple animal trap, catch some stuff. Oh, déi misst an d'Haifësch geschriwwen, wär sou cool. Einfach an Haifësch soen. Do! Wo ass dann Trap? Animal Collection Point. Hardwood Plank. Wat ass eng Hardwood Plank? Hunn ech keen Hardwood? Ah nee, do sinn... Ech muss hei kucken. Hardwood. Bottle Tree Wood. Gumlog. Gumwood. Palmwood. Awer natierlech Helpful Friend. Mein Dag ass gerett. An dofir gi mer elo an deem Sënn nach eng Kéier kuerz an d'Bett, well iergendwéi. Ah, ech wollt nach kucken, wat hei dran ass. Ähm. Nee, ech wëll gär. Ah, Rietsklick, Rietsklick. Kann ech dat hei da elo stacken? Crate ass scho voll. Ah nee, do ass guer näischt dran op dem Crate. Dat heescht, ech setzen do gär dran. Wat brauch ech do net? Shell. Palm Tree Sweet. Grow into a palm. Okay, dat heescht, ech kann do. Cool. Mee dat do, ech géif soen, sou wat ech elo net direkt brauch fir eppes ze craften, zum Beispill Copper Ore géif ech a mengem Inventaire halen, dass ech dat ëmmer kann do. Obwuel, nee, dat ass och Quatsch, kann dat jo einfach eraushuelen an driwwer setzen. Bottle Tree Wood och, well dat gëtt jo da geseet. Spring Gear, dat do och. Plank, am Fong alles, wat net sou ass, géif ech soen. Dat do brauch ech vläit, déi do kann ech net driwwer, oder wéi och ëmmer. Oder, jo. An da kann ech hei soen, da ran domadder an dann dohinner. An da kann ech soen, een, ah, 8. Split Stack, Rietsklick, Quick Move, ok, ok. Ma ech géif soen, ech hu mer nach Holz. Zéie mer e bëssen Holz duerch den Déngen a mir maache vläit nach e bëssen Tin oder Kopper, wat ass méi wichteg? Mee den Ament hu mer een Tin an ee Kopper. Géif ech soen, mir maache mol nach e bëssen Tin, he? Komm, ech hunn déi och esou, ass egal, ech hu genuch Plaz an dann maache mer hei. Sou. Nee, et ass, also den Adrenalin ass extrem héich, mee ech war enke kuerz wéinst der héijer Konzentratioun einfach, dat ass immens ustrengend an. Sou, an da géif ech soen open, nee, komm mir huelen de Blanco do, Roberto Blanco an dann soe mer Wood River, Tiger Woods an dann déi do loosse mer do an dann gi mer bis kuerz e bëssen an d'Bett. Wat huet ech do erëm am Grapp? Sou. Gutt Nuecht du ale Welt. Sleep until tomorrow and don't feel sorrow Déi Musek. Sorry, wann ech gëtt. Ähm, just Informatioun, ech hunn dee Zoom-Effekt do agestallt mat menger Kamera an ech wäert do all 5 Minutte maachen, well ech fannen deen ultra witzeg. Ech wollt Iech just moralesch drop astellen, op dat wat Iech erwaart. Sou, wat läit dann hei? Eng Kopperbaach, eng Kopperbaach, dat erënnert mech un d'Diddelenger Baach. Sou, dat ass den nächste Copperfield ass am Gaang. Wat kann ech da nach maachen? Wat ass do den nächsten Objektiv hei? Kann ech do hei craften? Ech misst eng Sichel kéint ech fir Gras ze schneiden an do brauch ech eng Tinn an eng Palmwood Plank. Béides hunn ech awer net am Inventaire wahrscheinlech. Awer komm mir ginn kucken wat hu mer scho nach hei. Dat Tinn, Gamut misst ech alles hunn. Dat heesch misst mol e bëssen Tinn ab oh 4 Tinn Besschen hu mer. Ah d'Fal! Mangrove Stick, Spring hunn ech, Tinn hunn ech och, mee Mangrove Stick hunn ech mengen ech net. Rock Parts, wat soll ech hei? Déi war. Ah, Campfire, déi aner vun der Zopp gehat, heescht do brauch ech 3 Stone. An vläit nach en zweete Wooden Crate, well ech mein éischten ass scho bal voll. An de Bird Coop. Birds can live in these. Do brauch ech vill, ne? 4 Copper Bar, Spinifex, Tuft. Gammo Tinsheet. Ech gesi schon. Stone brauch ech. An Stone fannen ech hei. So, muss Stone. A well ech esou verfrooss sinn, hunn ech dat nach an zweeten drënner. So. Den machen wir da runter. Und dann äh, machen wir direkt den nächsten dran. Äh, zack. Ech misst am Fong och kucke fir e Campfire ze maachen. An dann eventuell brauch ech fir d'Campfire och eng Cooking Table. Géif am Fong Sënn maachen, ne? Well da kéint ech nämlech ufänke Saachen ze maachen, da hunn ech méi Energie, da komme mer méi séier viru mam Craften. Cooking Table, wat brauch ech do? Palmwood Plank 5, Nails 0 vun Tin Sheet. Misst ech awer alles hunn dat do, ne? Nails, Tin Sheet, warte mal enker hei eran. Do, dei, zack. Ähm, Tin Sheet, Nails. Misst alles sinn. Theoriquement. Mama. So. Äh, an dann kann man déi och heibaussen opstelle, géif ech soen, oder? Oder net? Oder dach? Äh, wär cool hei, ne? So einfach so. Voilà. Oh, guck, wie cool. Dofir hunn ech näischt, dofir hunn ech näischt. Dofir brauch ech Miel, dofir brauch ech Kuchen, Apelbusch, Quandong, Bananas. Ech ka guer näischt maachen. Ech ka guer näischt kachen. Scheiß bei dir, so. Äh, do. Ran domat. Da, da gibt's so Campfire, ne? A weiderhin Uebst grillen. Äh, ja. Okay. Wat war hei nach? Hei ass... Ah nee, dat ass schon der rote Punkt, ein Notifikationsding. Dat ass just... Äh, put it in the put. Und da machen wir hei... Zack, zack. Also nee, komm, hol ich vielleicht mal drüber. Vielleicht brauche ich die für etwas äh, zu craften. Können wir mal gucken. Wat wär hei nach interessant? Mam Groove Stick Old Spring. Äh, ah, cool, ich weiß mal, was ich kann machen. Speer. Um, Sky, Sky, das ist wahrscheinlich echt dafür. Ich war das ja gut. Kann ech domat vläit déi, déi, déi Buschen do, déi, äh, déi, ähm, déi, äh, Resi, ähm, äh, Moment, kann ech do vläit déi Spinifex Tuften Sticky Grass vläit domadder schneiden? Ech weess net. Ech brauch awer eng Timber, well ech hunn nämlech, äh, äh, Timber, sou, well ech géif nämlech och nach gär enges den Sperma, na mal kucken, ob ech Sperma die Tür auf. Kucken, ob ech domat vläit eventuell den äh, Haifisch, ähm, also net Fisting méi opgespiist kréien. Dat war noch net gut erklärt. Ne? Spiess, Speer, so, an dann ja. Ja, meng Zichesprooch léisst äh, bëssen ze wënschen iwwereg. Ech entschëllege mech dofir. Et ass wéi et ass. Sou, an dann maache mer hei mol de Speer an déi eng Hand. An den dohinner, an dann maache mer dohinner. Holz loosse mer elo mol sinn. Kopperohr maache mer. Obwuel, dat ass dee leschte Kopperohr. Ech kéint mol kucken. Sou, wou ass den Haifësch? Wou ass den Haifësch? Ech mengen, dat geet net. Komm erop. Ne, okay, dat heescht, war just op der Héicht. Wo ass den Haifisch? Hei war en Haifisch dran. Wéi konnt den Haifisch hei verschwannen? Erklär mir dat, wann ech gift. Hei verschwannen Haifischjägeren. Kann ech dech... Äh Yeah, pass out. Ech sinn och Revolver dobäi. Ok, van Dag voller dobäi. Lo ass d'Fro, Wat hunn ech verluer? Läit alles hei? Meat, Bone. Kee Loot verluer. Ok, cool. Mee du hues gesinn, den de Wollef hault an dann ass et ganz schnell gelaf, well wann deen hault, dat ass awer just Gras, dat ass keen Spinifex Pontifex. Ma egal. Wou ass dann de Spinifex, well ech hat. Ja, zum Schnitt. Do si Steng, nee, wo ass denn den... Nee, da guck mich an. Ähm, do, do sinn ah, bei de Steng, ëmmer bei Steng. Okay, cool. Do nach een, zack. Spinifex Tuft. Mee wéi konnt deen hei dann hei verschwannen? Wou ass dann, wou ass dann... Dee muss dach eppes hannerloossen dann. Känguru hannerléisst? Puh. En Hai verstierft an ass einfach fort. A wat bleiwe si Quallen. Dat liicht mer net an. Kann ech hien dann och implement? Nee, okay. Äh, Spinifex Tuft. Spinifex Tuft. Ween hunn erëm op eng komesch Nummer ugerufft? Nee, ech, nee, ech ganz sicher net. Ech wäert ganz sicher kee Känguru hei plëmmen. Wann dann ginn ech mer sou en Schakal sichen also. Dat ass och cool ne, du renns mat der Dénger an du kanns awer weiderhin einfach sou ophiewen. Mécht Sënn. Liicht an, ass jo och nëmme richteg esou. Nee! Da muss man e bëssen üben, dat ass net esou. Controlling ass nach net esou mäin, ah sou, pardon. Meng Stärkt. Oh! Spitzhacke. Oh, direkt vun der Hausdier, sonst net näher. So. Zack an zack. An zack. Ähm. Meng Aangel ass och fort iergendwéi, ne? Déi ass iergendwéi. Déi wäert sech selwer erhaangen, esou schlecht wéi schlecht mer do alles do gefaang hunn, ne? Mä da kënne mer jo mol kucken, wat ech alles mat dem Spinifex Pontifex do maache kann. Näischt, okay, cool. Ne, hei war dat op Spinifex ass gutt. Tinshin 0 vun 2. Tinshin brauch ech esou Fässer. An déi Fässer, déi sinn, brauch ech meng Pickaxe. An dann lafe mer einfach drop lass. Do hu mer schonn eent. Wéi kann ech dann elo den Dénger voll hunn? Kann ech dat net iessen? Ne, hunn ech soss näischt wat ech iesse kann? Wierk, ech kann elo näischt iessen. Ech loosse elo den Holzzylinder leien. Okay, dann maache mer ons eng Markéierung. Wou sinn ech? Do. Do ass, do ass, do ass eppes. Okay, ech komm zréck, ech komm zréck. Dat ass direkt, du kanns vun do Déngen aus drop kucken. Sou. Wat ass do dran? Dat ass net voll, nee. Da géif ech soen, dat do, dat do dran. Eigentlech alles, wat ech net grad mathuele muss. Dës muss mathuelen. Du net, du och net. Dat si Crafting Items, där muss mat. Eent, zwee, dräi. Kann ech, wat ka, wat ass scho méi seng Crate? Do gëtt jo näischt, ass jo. Kann ech där der méi man? Zwou kann ech der man. So, na, gi mer séier, well dat do huet jo kee Wäert, dat ass jo. So, an dann dohinner an dohinner an dann äh, open. An dann hu mer hei alles eraus, wat Crafting Materials ass. Dat heescht dat do, den Ore. Äh, wat hu mer nach hei? Ass soss näischt do dran? Wierklech? Ok, da maache mer Iessaache maache mer nach eriwwer. Hei ass einfach esou, weess ech net. An da maache mer hei maache mer dann Ohr, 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 Hardcore an Holz kënne mer och dra maachen, ass dat och beieneen. Vläit nach, nee, dat ass och Crafting-Geschir, ech esou gesinn. An hei kann man da vläit soen Fleesch. Hei ass rout, ech weess net, wat bedeit rout? Ass dat eng Kategorie vläit? Ass dat ass gring Tools a giel ass, ech weess net, ass dat. Ech weess, ech, keng Ahnung. Gesäit esou aus, ne, wa gring iergendwéi Tools wären an giel ass eppes aneres. Rout schéngt iessbar ze sinn, net Fleesch. Orange ass Los Craftos an donkelgring ass. Vläicht fir spéider. Ok, mir sinn eidel. Energie ass net esou gutt. Ah, da war, mir haben eng, pardon, mir haben also eng Fireplace. Gumlock Stone. Misst ech alles hunn. Am Crafting-Këscht, also an der zweeter Këscht. Zack. Gumlock. An Stone hat ech awer och opkaf. Nee? Wat war nach hei? Shiny Stone, Temple, Seeds. Stone. Ah, okay, Stone, voilà. Zack. Fast noch een. Ist dat gedroppt? Okay, kannst du das auch machen. Okay, an da wollte ich lei und ich wollte den Campfire mal bam. Haben wir noch etwas kriegen? Was war das? Ja, passiert mich nicht die Bohnen. Äh, und dann machen wir den auch rein an. Und zwar setzen wir den Weess ech guer net. Einfach do hinner. Hei maache mer erëm ganz schnell den Stone zeréck an den Holz zeréck, dass dat beienee läit. Wou ass de Rescht Holz? Ech hat der nach méi Holz. Axt hunn ech do. Aangel kann nach duerno goen. Ech hunn nach méi Holz wéi dat gehat. Nee, dat do konns net maachen, mee dat huet kee Wäert. Yes. Oh, hat ech keen normaalt Holz méi? Really? Just dat do? Okay. Ah, da warte, da gi mer Fleesch sichen. Ech probéieren eng ob ech dat och vläit eventuell ka verbrennen. Kléngt e bësse brutal. Ech géif soen, ech géif kachen, mee dat wier vläit e bëssen iwwerdriwwen dann. Opgepasst op d'Dauwen. Kann ech dat do dann och... Kann ech dat do och? Nee, kann ech net. Okay, dann hu mer de Cook Meat an de Cook... Ah, hat ech just een? Ech hu erëm en Dénge gemaach, de Split amplaz... Na, okay. Cook Meat... Ah, obwuel Cook Meat kéint ech vläicht hale fir Energie. Kann ech dat esou esou iessen? Na, kann ech net. Tisch ass vielleicht, ist vielleicht irgendwie ein, äh, ein, äh, wie siehst du? Mir fehlt wieder. Hard Worker. Gëtt eng Lizenz. Crafting Crazy. Na, Chat blinkt. Ne? Ja, gut. Tutti, ich brauche ich brauch eng, ich brauch eng, ähm, Lizenz. Oh, gëtt eng ënner 400. Dach, ich mengen, den, ähm, den Gürtel waren 250, ne? Toolbelt, ja, 250. Building, Simple Bridges, puh, ech weess net firwat, Parting, ech weess net firwat. 500 Metalldetektor, da giff ech soen, da maache mer mol Toolbelt. An hunn ech eng Cargo-Lizenz kritt an Cargo ass wat? Allows to expand pockets 3 slots. Dat ass onbeschreiflech wéineg. Ech kuck wat ech hei alles verschläissen. Jo, ech géif soen, mir ginn einfach mol kucke fir ze fëschen. Dass mer mol iergendwéi e bësse Metz zesumme kréie fir fir dass mer net ëmmer esou schnell mussen am Zoo, mer mussen Energie zeréckgewannen. Kann ech Qualle fänken? Kann ech hei soen, ech fänken eng Quall? Ech mengen, där ass dat do scheißegal, wat ech do hunn. Ech muss bei d'Fësch goen. Sou. Mee wéi fänks de e Fësch? Dat ass elo déi grouss Fro. Ech hu jo schonn e Fësch erausgeholl, dat ass jo dat Schlëmmst bei der Saach. Wat muss geschéien? Ech hab sou keng Ahnung. Wa mer Krokodil fänke goen mat Aangel, kréie mer dat? Ass schon ganz okay bei der Saach, mee ech freeë mech awer e bëssen. Was ass dat do fir e Strauss? De Problem ass, mein Krokodil ass net wierklech meng Schonggréisst, ne? Keng Ahnung, ob dee mech och géif ugrafen oder net. Muss dir net erausfannen. Se si ganz schwaarz, sou rout Aen. Gesäit fir mech net aus wéi en Déier, wou s de sees, oh, de Léiwen. An hie kënnt elo bei mech, oder wéi? Nee, en ass einfach nëmmen am Gaang ze chillen. Na, okay, cool. Ech fanne e bësse Fleesch op de Grill. Mee gefëscht hu mer näischt. Wat geschitt dann, wann s de eppes mëss, wéi zum Beispill, ech maachen elo hei op. Nee, war Quatsch. So. An dann... Äh Dat war et och net. Dajee, dat war nach méi falsch. Dat war absolut Quatsch. Ech fannen dat mam, mam wéi s de positionéiers vun denger Maus e bëssen, mee dat kann awer och sinn, ech si guer net gewinnt esou Spiller ze spillen, also mat der doter Aart vu Movement. Dat kann och einfach dorunner leien. Sou, elo hu mer hei opgemaach. Kann dat do elo iergendwéi, pardon, en Impakt hunn, dass mer hei vläicht, Fëmmen ass net gesond. Kann dat vläicht en Impakt hunn, op wéi eng Déieren dass hei elo hinner kommen? Kann, ech, ech weess et net, ech hu keng Ahnung. Mee cool ne, wanns de hei sou duerch déi Bréck hei elo sees, du hues mar erëm Haifësch hei, oder ebe keng Haifësch well se niddreg ass. Komm mir kache mol e bësse Bifdeck hei. An da maache mer hei, ah nee do kann ech näischt maachen ne. Nee ech wollt déi, ech wollt se just uklicken fir ze benotzen. Iergendwéi. Sou an dann dohinner, do an dann ee. Sou, an da wollt ech. Du muss alles mat Rietsklick uklicken, wann s de E mëss oder Lénksklick. Lénksklick heescht Pick up. Ähm, kann ech net, kann ech net. Ech hunn, ech hunn Fleesch. Kann ech mat Fleesch iergendeppes? Meat 3 vun 3, Mangrove Stick. Mangrove Stick hunn ech keen, mengen ech. Ech hacke mein Chat awer iergendwéi. Dat hei. Hei fléie Möwe ronderëm. Hei echt oppassen. Mee ech muss soen, hei ass och elo keng Musek méi, ne? Also iergendwéi huet de Loop, huet de Geescht opginn iergendwéi. Deen ass fäerdeg. Vläicht kann ech deen eng Kéier manuell starten, wann ech eng Kéier op Musek ginn. Options, Settings, Audio. Ah, Voice Chat, ah cool, okay. Kannst du spéider wahrscheinlech am Multiplayer dann mateneen. Äh, NPC Voice, dann ass den Mee komescherweis ass d'Musek elo ëmgeloopt. Déi wäert gemierkt hunn, dass ech hei stinn a meckeren, ne? Dat ass d'KI vum Spill. Wo ass mäi Knäppchen? Dat ass d'KI vum Spill. Nee, ass net einfach random, random iergend en Déngen. Méi war et net. Schnell méi Bifdeck! Nee, d'Dorf kënnt! So. An da géif ech soen, maache mer hei elo eng kleng Paischen. Fir dës Episod. Eng Stënnchen ass scho bal erëm ëm. Fudder maan ech, Fudder ass schonn do. Sou, dat maache mer do eranner. Giant Drumstick. Soll mer deen also grillen? Nach 10 Minutte bis d'Stonn voll ass, da komm. Ech hunn natierlech och net gekuckt, ob elo méi laang dauert bis et fäerdeg ass, ne? Wat ass dann? Wat wackelt dann do? Soil Mover, ne? Dat héieren ech dach gär. Wéi schon erëm eppes Damage. Du kriss och heiansdo heiansdo muss de d'Këscht erëm zoumaachen erëm fir dass de den nächsten Déngen gesäis ne. Dat war jo alles iergendwéi oder ech hunn falsch gekuckt, kann natierlech och sinn. Déi Chance ass wesentlech méi grouss dass ech falsch gekuckt hunn, well dat ass eng vu menge Stärkten. Sou, dajee, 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 oh verdammt. Sou, an nach een. An dat man ech du schon hei ran. Zack. Drumstick an du. Do brauch kee Mënsch. Am Moment, vielleicht spéider soe mer, Wéi gutt! Ass dat do iergendwéi en anere Steen? An deen am Waasser ass, jo, Quarzkristall, gesäis de. Dat ass awer ganz normalen, ganz normale Stone. Ech mengen, dat war elo mega ustrengend, de Quarzkristall ze ernten. Iergendwéi sinn ech elo vreckt. Ass net genau wieso, mee. So. An dann hei noch domadder. Zack. An zack dohinner. Quarzkristall. Looks expensive. Kinda isn't. Gesäit deier aus, ass et awer net. Ech verkafen déi elo mol net, well ech mer denken, ech hunn nach 10 Mille an ech weess net genau, ob ech déi vläicht éischter brauch a sou. Wou waren déi scho méi? An dann steet iergendwou, déi si ganz selten an ech hunn verkaf fir 5 Pond Botter an e gehacktes Bréitchen. Dofir maache mer einfach of. Ech maachen Sleep until tomorrow an ech géif soen, mir halen dann hei op fir haut mam klenge Stream. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen, et huet iech e bësse Spaass gemaach. Ech maachen eng gutt Drama-Kär mat der schéiner Musek. An se erëm eraus, well dat do, ech wëll net hei fréi verschrecken. Merci fir d'Nokucken, jo, bis d'nächste Kéier, wann et erëm eng Kéier heescht, jo, de Kabes hänkt vum Plafong erof, dofir si meng Sneakers mof. Bis nächste Kéier, merci a bis dann dann. Ciao ciao.